Pini le thot sitame ilitum review pidam nanglipo. Pini review abangke kopine alam arjan, alam arjan so a-review kali. Pini abangke lun a-review si pidam nangji. मैं कोई बड़ा सिंगर नहीं हूँ। Laheihui alun aphan ke nelitum judge dun un-e. But content के नाम पे करना पड़ता है, है ना? Ajat sita langnang kopi alun lo. Labangso alun abangke Ser Production Music pu YouTube channel along non akimi nangkeklang a-promo video. Laso a-promotional video amen abangke Maching Asaminang. Lapen labangso alun kan arjan along kedo, parjan bangphu bangphi atum abangke Jevika Timungpi lapen Prince Engleng. Lapen bangso alun kan arjan along alun kipidun abangke Karbi Anglong pen ongnam kachethang klong akehai Sonjit Ronghang. Sonjit Ronghang ase along abangsi Prince abangke ingkodunpo. Lasonsi hala Instagram lapen Facebook along okorjang osomar atum le bang alun along kangkodundun ason he. Hulasonsi dak Prince abangke Sonjit Ronghang ase along ingkodunpo. समझ गए ना? मैं नहीं बताऊंगा। Bangso alun aphan kelun pon abangke Sonjit Ronghang. A-lyrics ketok abang ta Sonjit Ronghang. A-tune kipi ta Sonjit Ronghang. Kadokave akam anta anivesi cheraidetlo. Bollywood along kedo a-singer atum anta Karbi Anglong along kedo a-singer atum ke nangchephodun un-elang kethek ke. Athe Bollywood a-singer atum ke alun ketokji abang anut kaprek. Labangso alun aphan a-take out kipiji abang anut kaprek. Lapen kelun longji atum anut kaprek. Bonsitame ilitum Karbi Anglong along a-singer atum ke lapu kali. Alun a-lyrics amat ta amethang chetokdetji. A-tune ta amethang chetokdetji. Lapen kelun ta amethang chelundetji. Lapu-an akethek lo Karbi Anglong a-singer atum. इसीलिए बॉलीवुड वालों, सीख लो हमारी तरह। तुम लोग हमारी तरह कभी भी बराबरी नहीं कर सकते। To ajat sita labangso alun kan arjan abangke Ser Production Music a-YouTube channel alongsi nangkeklangpo apot a-producer aphan ke chinisi joklo. Aphrang aphrang pen nang finance dunbom vangbom a-producer lo. Labangke akehaipi Prima Teronpi. And obviously Ser Production lo pulo tangte a-cameraman abangke Basistha Hanse lo. क्योंकि ये Ser Production chot kali, Hanse Family Production है। Lasi bangso a-video a-comment along abang neli check damlo. Labangso alunjir aphan penang an atum abang aning kedok atum ta do. Lapen penang an atum abangke inghong un-elo pu atum ta do. Lapen halabangso a-comment along lapuson a-comment ta do, hala abangke Jamborong alun kan a-video aphansi chonghong un-elo, halasi kelang kangtunglo pu atum ta do. Lasi labangso alun kan arjan lapu-an akelang melo ma? Lapen alun sitame lapu-an akarju melo ma? वैसे ये गाना कहीं से इंस्पायर हुआ है? Itum kadokave sitame thekdam long labangso a-promotional a-video along kecheng ahut masapso intro music nangpi. Hala abang alun ke bibelo, athe dak bipon koklote copyright claim vang hampo. Lasi nangtum le damra langdamnon, description along a-link dolo. Jo labangso angdeng along labangso ahut a-music abangke कहीं से इंस्पायर हुआ है। Kopi pule kipu kali de, inspire pu. Halabangso alun along kecharlidun. Halaso atengsi kecharlidun. Amatsi bangso a-music arjulonglok pen amat laso alun aphan abangke laso alun pensi compare ronglo. Jongsi alun ta amethangsi kachetok, a-take out ta amethangsi kachiri, kachelun ta amethangsi kachelun pu tangte lapuson abang along pen inspire dokokpo. Jongsi halabangso a-tune ateng dak nanglun thor pulo tangte, Karbi alam pen pulo tangte halaso alun abangke pusi damthapre, kegamthapre ji ke. Laso apotsi masapso pakengdun phroi phroi lo. Sitame inspire lo pulo tangte haladak pen ladak ke kacheton dovekpo. Lason thakthaksi laso alun along ma sitame hala alun athe dovoi ahut hala background music lapen halabangso alun along athe dovoi ahut a-background music ke homan lo. मेरा इंटेंशन ये नहीं था कि मैं किसी को नीचे दिखाऊं, मैं उतना बड़ा तो हूँ नहीं। Sonjit Ronghang lun kelun ase abang nening ingsam-o, nening dok-o. Lapen hala lun kelun voi ahut a-take out kevung ase ahut abang ta nening ingsam-o. Bonsitame lapuson abang along pen inspire dun kabonai abangke masapso ning oihoi lo. Kadokave ta amethangsi chiklem laplo apot, a-take out abang sitame amethangsi chiri nangji apotlo. But anyway, well done. Lasi pini video abang lapu-an melo, dome thame kardom, kurvangthu.